Buenos días amigos, hoy estoy dispuesta a enseñaros a hacer una cuajada de piña al microondas. Las cantidades que os voy a decir es para 2 personas y vamos a utilizar 2 huevos, 4 rodajas de piña, piel de naranja y piel de limón, 250 mililitros de leche entera y 75 gramos de azúcar. Y con todos esos ingredientes vamos a experimentar a ver si nos sale. Vamos a ir. Lo primero que vamos a hacer va a ser calentar al microondas durante 4 minutos la leche junto con las cáscaras de limón y de naranja. Tenemos los huevos aquí dentro, los 2 huevos, junto con el azúcar que echamos ahora. Y lo que vamos a hacer ahora es batirlos hasta que queden bien espumosos. Los tenemos bastante espumosos. He cogido 2 rodajas de piña. Y como no me gusta encontrar mucho tropezón, lo que he hecho ha sido triturarla. Podríamos ponerlo en el fondo a trocitos muy pequeños, pero prefiero triturarla. ¿Vale? Y ahora esos 2 rodajas las batimos de nuevo con los huevos hasta que se incorporen bien. Vamos a retirar las cortezas . Ahí. Y vamos a ir añadiéndolo a los huevos, a la mezcla que tenemos anterior, sin dejar de batir. Vamos a repartir la crema por los 2 lados, más o menos igual. Ahí está. Yo he triturado la piña, pero si no lo hubiese triturado hubiese cortado trocitos pequeños y los hubiese puesto en el fondo de la crema. Y ahora en el centro pondremos la piña. Y ahora lo taparemos con papel film y lo meteremos unos 2 minutitos al 50% de potencia. Pues venga, vamos allá. Vamos al microondas. Ya las tenemos cuajadas y ahora vamos a poner azúcar por encima y las vamos a gratinar. Lo podemos hacer con el soplete o en el microondas, como más os guste. Si hubiésemos puesto los trozos de piña, en vez de triturarlo, los hubiésemos puesto enteros, la piña nos hubiese quedado más alta. Pues aquí las tenemos ya gratinadas
y listas para degustar. Espero que os haya gustado y hasta la próxima receta.